Na vek un a nitak pha. Ka lawinu min Khawlzaching ahi a. Tuivel hausate tanu a neu pen tunga ahi. Kei ka min L Khaikhansong ahi a. Dorcas Veng ah DS in a ka om ahi. Chih tan kong kipulak di. Misi ziakin a i hun i zang thei kei a. Himahleh, heutute'n tuni tak hun a hon bawlsak thouthou ua, kipahhuai ka sa ahi. Dena kipulakna toh kisai in ahi, kipulakna ka gen khak louh chu, tuni tak a i thupi, tuailai, hun zang dik. Kuate a hun zang dik, tuailai hun zang dik chih hia? Tuailai hun zang dik. Bang hun zang dik, tuailai hun zang dik chih hia? Ka en ni lou a, ka nui bangza. Tuailai hun zang dik. Tuailai hun zang dik. A nih tuaktuak in a dik dia, tuailai hun ana zang dik lou lou ka hih ziakin a. Tuailai hun zang dik. Tuailai hun zang dik. Chihte khong ka et chiangin ahi, zang dik hetlou ka hih dan kei bai leh ka phawk semsem a. Hilele, tu bangin a tuailaite hun zang dik lou hi ve ute aw. Kichi nuam sim ta hi a, a chi thei a kipang ta hi chiangin a. Nuam hetlou ka sak chu, i khovel hong kikhek dek in chin. I chia transition period a ki om maw. Zing thoh hak, lup hak, kha hong kithang ta maw kai chu. Huai lam a kipan a, chia singtang lam hon zel tou in chin. Tu chia chu a thou hak leh kimohsak hi nawn vet khollou ahi. A thou hak hi om lele na kisuang lah kei leng. Hon phalsak ahi chi'n a, dak 10 tan hial chu hong lum kei leu chin. Hilele, a nuam lou chu, hong thou hak uh, ei zingkal hih di nei, naute khong, tate khong toh hih di nei, amau hong thou ngeilou. Zingkal ei hun awl, pate hun awl, nute hun awl maw. Amau hong thoh kei ua leh, huai zingkal hun, a hihna di hun kha hong bei. Ei leh i sepna kuan, i sepna va kuan, va sem, nitak kipai. Nitak chiang a va sep theih zat hi nawnlou. Nitak chia amau hong halh, tuailaite hong halh ping uh maw. Nitak a va sep theih mai leh chu a hun tam tam hi ve thepthup a. Hilele, nitak chia nu leh pate ana gim ta zel. A nu leh pate leh lum hak vet, thou hak vet di diam. Ahihkeileh i nidang lai mah, paipih nilouh di diam. Chih khong hi ngaihtuah huai mahmah ka sakte lak a khat ahi a. Hilele. Tunung chiangin a, vaigam khong a chu mi dak 8 dak 9 khong leh upa pipi khong bang leh thou thou ai. A thou bai leh tam a tam chu hi. Hichi dan hong om a, kikhek dek kuan a i om a. Khenkhat chia confusing thei buaihuai mahmah. Ahi, tua hun a i om a. Hilele zan lam in a, tuma chi zawk di inteh. Phai ah mou ka va hel ua, ka lohching ua, a khang ni ua ka mou hel ua puan uh chu. Zing thou baih ahi. Zing thou baih in chin, biakin a devotion nei dia, kuan gige ahi, chi hon puang a, huchibang mi om lai maw, hoih na mai zen e, chi'n, phur semsem, dan a ki om, kithalawp semsem maw, hampha kisak semsem in a om a. Huaiziakin a nu leh pate'n chu, tuailai hun zat dan toh kisai i thupi ahih dungzui in a, a pahtak uh chu bang ahia chih leh, zing thou hak lou tel lawmlawm loute pakta gige lai uh ahi, chih kha theisiam leng uthuai sa hi. Seminar a pai di ka hi de aw, sermon a pai di ka hi de aw, chih hi. Ka ngaihtuahna kisual nilou a, a bang a bang hileh, a fuh lou lawmlawm khol kei leh leh, a nih tuak in a leng hithei dia hong kiging sim mai ka hi a, bangteng hileh, i hihkhak dandan, Pathian hon pi dandan i chi ding a, huchiin a sim thoh bang, gen thoh bang in i chiin a, thuah tou leng uthuai sa. Hun hi sawt lou lawmlawm la lou ding i hi, chi phot himhim leng bang hong chi hiam ah. A masapen in a, Laisiangthou Ephesa bung 5 chang 17na, hilou, Ephesa bung 5 chang 15na i sim di. Huan mihai banga om louin, mipilte banga om zaw in, na omdan uah pilvang un. 16na ah, nite a hoihlouh ziakin hun na neih sung un a tam thei pen sem un. 17na, huaiziakin hai nuam kei unla, Toupa deihlam bang ahia chih thei zaw un. Uain khamin om kei un, huai ah kideklouhna a om hi, Kha a dimin om zaw un. Huai chiangin a, Kolosate bung 3 chang 2na, tunglama thil omte ah na lungsim uh nga un, leia thil omte ah nga louin, a chi a. Huai chiangin a, Ecclesiastes i theih mahmah ahi dia, ka hon sim khe thou di. Ecclesiastes 15na, chih chiang ba 15na om di bang i sak khak leh omlou ahi. Ecclesiastes 11na chang 9, aw tangval a chih chiangin ahi, numeite hon gen khalou dan in a na kikoih kei le uh chin uthuai sa, Hebrew pau pai dan in a, tangval, ahihkeileh valnou chih kizang deuh dia hi, mi teng huap chihna hi. Aw tangval, na tuailai in kipak in, na tuailai nite ah na lungtang in hon kipaksak hen. Na lungtang lampite ah leh na mitte muh in om in. Himahleh hiai thilte tengteng ziakin Pathian in nang vaihawmna hon pi ding ahi chih thei in. Huaiziakin na lungtang akipan lungkhamna suankhia inla, na sa akipan gilou koih mang in. Tuailaina leh khanlut lai lah bangmah lou ahi ngal a. Tuailai hun leh tuailai louh hun hi kibang hetlou petmah ahi a. Solomon in a, a tuailai hun in a, hiai Solomon Late maw, love story, ahihkeileh romantic khenkhat chiang a, hiai zaw uang lou deuh hilou a maw chih di bang, nakpi takin a, a gen a, a tuailai in a, ngaihzawng, numei ngaih thu, huai chu, Bible siamte'n a, Pathian ngaihna ahi chi'n a, a application di dan in a, a gen ua. A gelh a, a hong upat tou nawn a, a hong pil ta a, a hun nung a hon nunget sim chiangin ahi, pilna tampi a tuailai akipat in a hon zilkhia, paunakte hon gelh a chi ua. Huai zoh in a hun hong pai tou zel in a, a upat takin a, a tek nung in a Ecclesiastes a hon gelh a. Ka na ngaih thupi mahmahte khong, ka na buaipih mahmahte khong hi bangmah lou hi ei ve chih hi a hon phawk suah. Hiai a i gen uh chu, i hun zat, i omna hun hi kibang hetlou. Tua i ngaihdan, i ngaihdan hi gige lou ding. I hun zat dungzui a, i hun a kikhek dungzui a, i ngaihtuahna kikhek ahi chih leng thei masa leng uthuai sa hi. Tuailai, mihing 45% tuailai ahi. Huchi ahihleh khovel a mihing om zah lak ah 45, za lak ah 45 hi, a tawmpen a 45 hi tuailai ahi a chi uh ahi. Huaiziakin a tuailaite'n a kimkhat luah bei dek i hih chiangin a, i siat a leh khovel a se ding a, i hoih a leh khovel hoih ding ahi chihna ahi. Pitek putekte'n a lungzuan mahmah hun uh ahi. Maw, hiai chu heutupa Pumzathang laigelh khong a leh i sim kha lou tel ding a. Putekte'n a hon nungnget kik chiang un a, a ngaih penpen uh, a lungzuan penpen uh, leh a lungsim ua a phawk sawt penpen uh chu a tuailai hun ua, a tangval a nungak lai hun ua thiltungte ahi, a chi uh ahi. Huaiziakin a, putekte'n a, i first love te bang, i putek nung a i muh leh, i khut bang chil kiphin chin, i sam bang zun mam kisawm lai ahi chi maw. A dik diam a. Huai a tuailai hun a thiltung ngaihna. Hiai a a tham den a lian lua khat om. Chilphi sasa in sam zun mam sawm lai chih dan ve. A first love a kiten khakpih lou chu hi di maw. Naupangte'n a ngaklah mahmah hun uh ahi a, chi nawn a. Ka tangval chiangin a, ka nungak chiangin a chin. Naupangte khong in a hon na en en, hon na mit cha cha, hon na en zuizui uh ahi chih theilou chin. Nungakte khong, tangvalte khong maw. Chia na hih dan teng va hoih sa. Huai chia hoih bang hon na sa di un. Tangvalte bang khenkhat in naupang khong in hon na guk ngaih di uh chu. Huai chiang a nungakte bang leh huai pasal naupang khong bang in hon na ngai mawk di uh maw chi. A lungzuan hun uh leh a ngaklah hun uh ahi. Lungsim thahat laitak, mel hoih laitak ahi a, hon deih a tam laitak ahi. I opposite sex, nungakte tangvalte'n deih, tangvalte nungakte'n deih. Huchia a hon deih a tam laitak ahi a, politician te'n a hon deih, sum dawng mite'n a hon deih, sorkar in a hon deih, Setan in a hon deih, Pathian in a hon deih i lak laitak i tuailai hun ahi. Huchia ahihleh, thupukna bawl ding a poimoh mahmah khat chu, huchia a hon deih tampi om laitak a, kua hon deihna dawng a, kua hon deihna mang ding i hia chih hi, hiai a poimoh ahi. Kua zawk zui ding chih hi a poimoh nawn a. Thutanna bawltu, thutanna tengteng lak a a poimoh pen khat ahi. Mi hon deih a tam laitak a, kua pen deih a, kua pen dawng a, kua pen deih thuk di hia chih hi nak poimoh lou mahmah maw. Mihingte adingin a, thutanna bawl poimoh penpen leh thupi penpen chu Jesu Khrist Lal leh Hondampa a sang ding a thutanna bawl pen khat, thupukna leh thutanna poimoh pen leh thupi pen ahi a. A nihna dingin a, ka zi ding, ka pasal dingin a hiai ka tel chi a, zi ding hiam pasal ding hiam a i neih, nei ding kisa thutanna i lak a poimoh pen ahi nawn a. Hiai lak a a hon deih tampi om ahih chiang a, kua pen zui a, kua pen dawng thuk a, kua pen pom ding ka hia chih thutanna bawl hi a poimoh pen ahi. Tuailai hun in a. Huai chiangin a, ei tuailaite chu nam a dia thahatna leh gou manpha pente i hi a. Innkuan, nam, saptuam maban, hoih leh hoihlou, tuailaite a kinga mahmah. Ei chu a battery kihi sim mai maw. A vaksaktu, battery a hoih leh vak, a hoih kei leh mial. A mialsaktu i hih kei leh a vaksaktu khat zawkzawk kihi ahi. Huai chiangin a hiai 100 lak a 45te i pai dik leh gintak louh tanin khantouhna leh sanna i ngah dia, i siat ngal leh chu a tum mang thei dinmun i hi. Tuailaite i kizat dik leh maban a lim dia, i tunung hun a vak ding hi. Tua dingin education i poimoh mahmah hi. Chia, education poimoh. I hon chia, a college kai, bangzah hiam na om ding ua, kai lou leh bangzah hiam na om ding ua, tawp ta bang. Ana kai kha lou hi mim ba leh, bangzah hiam i om ding a. Hiai mun a education ka gen chu, bangchibai education ahia chih leh, hiai na vakna maw. Education i chih chiang a, huai a laisiam a va siamna leng hi pah lou ahi, na vakna. BA ka va pass a, certificate ka muh pen chu laidal hi'n chin maw. Huai certificate ka va ngah hang a kei a bangmah omlou a zu kham an kham a, etton theih ding a leh om hetlou a dot theih ding, taina tak a leh omlou, thu dot theih ding a leh om mahmah lou a ka om a leh chu huai lai them pen kha a zatna omlou ahi certificate pen. Certificate kichi kha lai them maimai chu. Hilele education, laisiamna, sinsiamna i chih chu na vakna hi'n. Huai na vakna pen ahi a poimoh. Hiai Sialmat Leisak Chiangkawn Lui 5 bang a thil kigelh, huai Lighthouse kong a va en leu chin nalh ka sak mahmah chu. I chih dan in a kigelh a. Ni na utna na a na pai a, a langlang a paina di mun leh paina di lou khen hetlou a maw. Ni na utna na na pai a, huai khawm dia sorkar in na sem ding a, mi khat leh nih a goih ngai lailai ahihleh na education bang ahia? Lai na sim bang phatuam ahia? Chi'n a gelh a, huai chu. Mi khat in a, a utna na gam teng a chia, a nin, a bottle hawm e, a nek theih bawm hawm e, chia, a langlang a chia, pai a chia, khosa a, huai tawm siang ding a, sorkar in a sum seng a, mipite siah a lak khawm, mi nih leh thum bang a goih a ngaih lailai leh, nang laisimna bang ahia, bang sin na hia chihna ahi chu. Huai education hoihtak i neihna ding, na vakna hiai a i neihna ding a ka gen ut pen chu, a masa penpen a poimoh chu, na vakna hon tun thei huai Jesu Khrist a kingakna, Jesu Khrist pomna leh Jesu Khrist hotdamna neih in a mi na vaksak ahi. Lai a siam leh a siam lou a leh hong kinga masa kei a. Jesu Khrist a sung a teng a, Jesu Khrist in a thunun, Jesu Khrist a kinga mi ahihleh huai pen chu banglam hiam a dot tak, taina tak ahi, pat tak ahi. Huaiziakin a, tuailai hun zang dik i hih theihna ding a, a masa penpen a poimoh chu hiai hotdamna hon chi masa ut ka hi. Huai Jesu Khrist a mi hong kingak a ahihleh, hun zat dan hong dik di, hong dik pah di. Jesu Khrist, Lal leh Hondampa sang a, hun zang dik hetlou chih hi om thei nawn hetlou ahih ziakin a, hunte i zat dik a, a manpha i zat theihna dingin a, Jesu Khrist a kibulphuhna mah tuailaite a dingin a leng poimoh ahi. Huai chiangin a, huchibang a kingate a kipak ua, Laisiangthou in a kipak dingin a hon sinsak a. Sam 37na chu, Toupa muang inla, thil hoih hih in, hiai gam ah om inla, ginomna delh zel in, Toupa tung a leng kipak in, huchiin na lungtang deihlamte a hon pe ding a chi a. Lungtang deihlamte i ngahna ding a poimoh bang ahia i chih leh, kipahna hi maw, Toupa tung a kipahna. Huai kipahna kha koi a hong kipan dia, Toupa a kipan mah hong kipan di maw. Heh niaunuau gige maw. Maitai ngei mahmah lou. Min chu a deihlam leh a mu kei di, a deih mu hetlou di ahi. I deih muhna ding a poimoh chu bang hiam i chih leh Toupa tung a kipah ahi. Huai chiang in hun gen nawn leng. Christian hihna Christian lou hita lehang, mi tengteng a ding in tuailai hun zat dik hi a poimoh a. Tuailai hun ana zang dik khaloute chu hong kitun ding dek ua leh leh haksa sa mahmah uh ahi. Eite a dia diakdiak in leh tuailai hun zat dik chu nak poimoh lua tel maw. Mi siamte'n hichi dan a a genna uh khat ka sim kha zual a. Fast track, kin a kin a pai hun, hat a hat a pai hun hi kum 20 akipan kum 30 kikal ahi a. Huai hun sung mi'n a zat dik nana a leh a maban hi a huchipi a se lawmlawm lou ahi. Banah, huai kum 20 leh 30 kikal in a huai hun sung in a, mi hihna di leh, a innten louten di toh kisai leh dawk ahi a chi ahi. Tulai technology khovel a hun manpha guksak thei ding tam lua petmah. Denai Laisiangthou simna bang a chi a. Ephesate ah, nite a hoihlou ziakin hun na neih sung un a tam thei pen sem uh. Nite hi hoihlou petmah, hun hon guksak thei leh tam lua petmah maw. Tekhinna in a, i mobile mahmah in a leh hun hon guksak. Tulai bang uh lung a lungkham huai khat om in chin. Kuamah lah kicontrol zou lou. Hiai mobile thu kha va gen gen leh lah a manphatna lam a nak manphat lua. Lah hun hon la mang lou mahmah. Kipuang suk, kiconfess suk, pastor te bang leh hiai in a hon subuai pha ahi. Hun manpha tam hon guksak lua mahmah tuailaite leh hi thou maw. Hiai hun hoihtak a zang dik ding a, mobile phone koih khia a, lai a sim ding chiang hiam a room tuam a koih a, ahihkeileh mun tuam a switch off a koih ngam mihing chu lohching ngeingei dia gingta ka. A kikhou di sam leh ki om nawnlou. Kuaman leng a hoihlouh dan newspaper ah, ahihkeileh hiai social media khong mah leh hon gelh ngeilou di. Kuaman leh gelh lou di a hoihlou dan. Bang a chia, i vek a zang kihi mawk ahih chiang a, a gelh di tuan leh omlou. Himahleh hun nak lak lua mahmah in chin. Tuailaite i lohchin taktakna ding in a, bangzah in a hiai i mobile maw en lou di chi khang. Hiai toh kisai in a kicontrol ngap di leh kicontrol zou ding in a i om ngam dia. Hoihtak a hiai a kicontrol zou om a leh chu, kidiscipline zou om a leh chu, lohching ding a gingta ka hi, mi lohching hong hi ding ahi. A huaiziak tak a chim kichi leh om nawnlou pi tulai khovel a maw. Nidang lai khong a chim ua e, tuni tak koi a pawt di. Nungak khong hel lailai ahi di ua maw tangvalte'n a. Che. A upa leh chu hi nai sam lou. Nidang khong chu pawt kisawm in chu, nungak kheu kisawm in chu, i helna di bang kithei khalou, koi lam a chi kiding deldawl in a lamlian kei khong chu. Huai a va pawt ni ki, huai leh ut khat hong ut lou sim. Huai mun a va pawt himhim ni chin, i zahtakna deuhte in a pawt dek chiang va, kongkhak hong in, kongkhak toh ei kibukhawm in, i nungakte kha sawl lut mawk in, sawl lut guih chiang amau leh zum un zak ta in, innsung va kihei lawmlawm, i chia va kipei lawmlawm uh chi dan. I chia, kichim ahi chu. Pawnna di leh kithei kha lou, tulai chu chim kichi om nawnlou. Airport ah lenna ngak in a sawtpi dakkal 2 va ngak dek lek leh chimhuai vet lou. Lawmte hon pawtsan, hon zinsan leh chimhuai vet lou. Chim kichi hi om nawnlou ahih lailai a, i hun manpha tampi kikhawng bei. I lohchinna di tampi kikhawng khia. I khamitna di tampi kikhawng khia. Huaiziakin a, hiai lam toh kisai in kicontrol mahmah leng uthuai sa ahi. Laisim dite'n a, off ngam in a. Ahihkeileh YouTube channel teng leh subscribe a like vek di leh hilou in a, i phattuampih di leh a bang hiam di select leh la, tuate subscribe leh la, subscribe leh hauh luat lou a maw. Mi teng leh va follow di hi tuan lou i chu. Thulimlou pipi va follow. Ana kisui leu chin kuate bang a na follow. Bangchibang gente, bangchibang hih deuhte i follow bang maw. Huai chiang in a, kei WhatsApp ah, social media khong ah, group teng bang leh va tel sawm di tuan lou. Saptuam vai deuh, ahihkeileh poimoh tenten deuh teng hi a. Huchia om di zaw hi ve aw. Hiai ah kibawl peih, hiai toh kisai kibawl peih bangzah om ua. Tuailaite hi, heutute'n na ngaidah het kei un la. Tu chiang a tuailai vai kichi kha gen leh kigen nawnlou, gen leh gen nawnlou dia hoih ka sak dek simsim ahi. Division khong leh ka chi suk zialzial a, nou tuailaite a let pen a pang ta. Committee na let, kikhopna let, social work na dia let, a zekai pen, timing zui lou pen a kipang ta tuailaite. Upate'n hon kikheng. DWC khong bang dak 7 chi leh, dak 7 kikim thap, dorkate khong leu chi. A kim lou om sun chu tuailaite hi ta chu. Huaiziak a i hun zat dik sawm di kikhopna bang leh zekai lunglung, kou pastor pa Dorcas Veng apat, hiai tuailaite kithupisak mahmah la bangmah hilou, hun lap la omlou. I va kikhop leh leh nuam a nuam lou. Aman chi, chi suk zialzial, chi suk zialzial. Tuailaite chiamnuihna khatvei ka zak. Nei chi chi leh pastor pan taisak di ka hi. Nima nima khawa khawa hon tai di hi kichi zaw a lai. Huaiziak a hun zat dik lam a kha tuailaite i kibawl thak uh ngai hi a thei kei ve. Hiai mun tak na zekai uh, chih ziak a hong chi lou, koi mun koi mun a uh chi e voi mawk a. Huchi ta kihi ve tuailaite mawk a maw. A division level a leh hi tou, a local level a hi tou. Kikhopna leh social work na, committee na leh hi tou. I tuailai vai kichi chi kha, i mansuah hetlou hoih ahi. Huchia Pathian a kingak ding. Toupa Jesu Khrist a kibulphuh ding. Kipak ding. Hun zat dik ding. Banah, hiai mun a, i Sam 119-na, chang 9-na, i chihna gen a. Hiai nite a hoihlou ziakin hun na neih sung, nite hoihlou la ta, i hun manpha hon guksak thei tam ta, hoihlou zongsat thei, suahtak hak a haksa, addiction a hon pilut thei thil tam a tam lai a, bangchibang a eite lawi kihih siangthou, kikem siangthou di hia. Hiai Sam gelhtu in a i chihna na chi a, valnou in bangchi na hia, a omdan a hih siangthou ding. A theilou a dong hilou in, a theihna ze, a theihsa in a, a dong a. Na thu bang zel a a omdan veng hoih in a, valnou nungak tangval in bangchin ahia a omdan a hih siangthou ding, na thu bang zel a a omdan veng hoih in chi'n a thu. Huaiziakin a tuailaite'n a hun i zat dek theihna dingin a, leh i tupte i tangtun theihna dingin a, i chih dan in a, bang poimoh masapen a, bang poimoh zom a, bang poimoh thumna, bang poimoh lina chi'n a, i poimohte hun zat di dan toh kisai zik khet in den in a, huai lak a a khatna a i koih di chu Toupa Jesu Khrist ahihkeileh Laisiangthou sim leh thumna khawng hi a poimoh in a koih masapen leng. Hiai khovel hoihlou tak, nite hoihlou mahmah hilele tua kipat in a kibit di ahi. Eite bit di i hi chih hi a hon sinsak mahmah ahi. Na thu bang zel in a omdan veng hoih in. Laisiangthou a kibulphuh, Laisiangthou a kingai in a i omdan veng leng. Huai chiangin a Sam 119-na, na thu ka khe a dingin khawnvak ahi a, ka lampi a dingin vakna ahi a chi a. Sam 119-na na sim uleh, hua kigen tengteng i chi mai leng, hichi'n a hong pai a, khenkhat chiangin a na thu a chi a, khenkhat chiangin a hiai i Laisiangthou gen dan tuamtuam in a a gen tou nilouh a. Bung sau penpen, Sam 119-na ah Laisiangthou manphat dan leh phattuam dan a gen nilouh ahi. Hiai chang 150-na, na thu ka khe a dingin khawnvak ahi a, ka lampi a dingin vakna ahi. Mobile phone khawng a kinga mai lou in a, lawmte ngaihdan a kinga mai lou in a, lawmte ngaihdan khawng zui a gintak pen a neih sang mai in a, hiai Laisiangthou, hiai Pathian thu i khe a ding a khawnvak a zang in a, i lampi a dingin a vakna in a zang leng. Eksik kha lou ding ahi. Singzum suangzum pal kha lou ding ahi, phu kha lou ding ahi. Kitotah lou ding ahi. Singzum suangzum in a hon dawt kha lou ding ahi. A ziak chu mu ding ahi chiang a. Theihna gegu a eksik. Dailawn a ka khua ua tournament om in chin. Bukpite hong hou. Huai lai a chu mic kichi te omlou, bawng vun kha zial un a mong lam dal a huai ai cha. A ngaih dia deih cha hon gen sek un chin. Huai a puang un. A kimawl dite bang gen un. Thupuan teng huai a puang uh ven. Nitak a tangvalte hong pawt uh. Bawng ek sik uh. E, mic ek ka sik kha. Mic ek sik kha. Mial lak ahih ziak a a sik khak uh ahi. Hiai Laisiangthou i khe a ding a khawnvak, i lampi a ding a vakna pen kha zang leng tua in a hon pi leh, lampi vak a hon paisak ding a, hon puksak lou ding. I hunte i zang dik ding a, Pathian deihdan in a i zang na ding ahi. Sam 19-na, chang 7 akipan chang 10 a. Hiai Laisiangthou mah hon gen nawn a. A hoih kim a chi a. A hoih kim ziakin a hinna a halhsak. Lungtang a kipaksak. Mimawl a pilsak. Mitte a hihvak a chi. Huchibang a phatuam hiai Laisiangthou pansan in a, hiai ah kingai in a, hileh hun va zat dik louh lunglung chih kha om ngeilou ding ahi. Exam laisim college kaite khong, Lamkate i chia hon gen uh hi uamin. Bang hiam SSC khong, UPSC, exam tuamtuam hitaleh. Tuate kha kuan noinoi, bus bang a kuan noinoi sak un, exam noinoi in, kik noinoi in, result suah chia pass lou noinoi. Amau leh pass dia leh kigingta khollou, simlou hi chiang a. Huchia dim uai chi dan ui. Hiai puakna huai ka sa. Hilele a vang kim a, i hong, i chia. Hong lohching bang chu om zel sam maw. CGL chu ia, tuate khong mah chu tel tou zel. Tuna hiai a, mi nih, ei mi leh mi nih hiai ka theih khelh kei leh IAS prelim gelh ching a ki om a. Tuate khong in hun bang ana chi zat ua, a hun zat dan uh i va dot leh. An ne, inn tung a kal tou, laisim. Sun hi chi zah vel, nitaklam hi chi zah vel a, hong kum suk kisil, inn kong khot tu mobile en, an ne, huai zoh chiang a, nitak a sim nawn. A hun uh kha laisimna zang ana hi veve, mi'n hun zang dik maw. Hun vek dik uh ahi. Huaiziak a, i poimoh dik hai cha gelh suk di, tena i tuailai hun a i lohchinna dia maw. Tuailai hun kha manpha lou pen mah ahi. Kei bang hou, ka kingaihtuah chiang a, ka siam ut lah tam, tam. Bible khong hon zil i chia, pastor khong a hong pat leh siam ut bei hetlou in chin, thei ut bang tam diak khol in chin. Sappau a thu nalh taktak hon gelh a bangbang hiam chia, huaite khong bang tuailai lai in ana kizil kha in a, vocabulary khong ana kilimsak hen lai hileh kisiam di hiam. Tuailai hun ana zang dik kha, ana pil kha hileng. Huai hun ai chan, thil a tam thei lamlam ana khop di hun ana zat dik di dan hi maw. Huaiziak a hun i zat dik a, manpha tak a tunung chia i kisik hetlou a, innten louten a i kibulphuh kip theihna ding a chu i poimoh, hun i piak tam ding pen leh i piak masak ding pen telkhiak a, theih chiang mahmah hoih ding ahi. Eite a dingin chu a masapen bang ahia chih leh, tunglam a thil omte ah na lungsim uh nga un, lei a thil omte ah nga lou in a chi a. Huai chu Pathian a, a masapen di maw. Huai a hun saupi i piak zoh kei a leh leh, huai a masapen in a koih peuhmah leng huai in a hon pi dingin, hunte zang dik ding, na vakna hon pe ding a, hon pi ding ahi. I Laisiangthou i et leh, Daniel te khong hi, Babylon saltang ahih hang un a, a lawmte toh. Leh, ante lou hing ne ahih hang un a, a hoih pen in a, a hong pang ua. A siam pen leh, a thei pen in a, a hong pang ua. A nek thu a zaw leng thu khat hita leh. Hiai theihna ah Pathian theihsak ahih banah amau leh chihtakna, muanhuaina, suanak taka pang uh i tou ahi. Joseph bang leh bangchidan in ahia chih leh, Joseph bang leh, pa deihsakna hon tang tou in, mi taima, hun zang dik. Potiphar inn a a om a leh leh, a om a leh, bench khong a lum a, bench ban kham a, ihmu hiam ngawng na zen a, ngawng kham zen, hing mulmul zen a, lumlum chih nak hilou lou tel ahi chu, a film i et leh maw. Bang e Joseph om hi uh hia leh. Mi taima e vai. Gam tangtang. Huchia a lumlum chih chu nak hilou lou tel. Mi taima, hun zang dik te ana hi uh ahi. Huaiziakin a, kuhkalna, chihtakna, suah lou a, huaite pang lou a, Pathian in a hon vualzawl ding a i kilamet a leh, Pathian kha, zekhem, zuaubawl hi i hi chih kha thei leng uthuai sa. Laibu gelhtu khat in a, i chi ang kian a, mi khat a interview na, mi khat che, mi 1200 a interview na, mi lohching, mi thupi, 1200 a interview na, lamdang a sak mahmah gelh chu, hun zat dik dan toh kisai a gelhna. Kuamah kitheituah, ka interview lam kitheituah leh om kei un. Ken ka interview chu gam khat sung lel hilou in a, khovel, mun tuamtuam a mi minthangte ahi. A kibang a, a gen chiat uh chu. Hun a hithei tan in a zat dik ka sawm a, huai ka zat dik theihna ding in a, chi in a, ka hun piak dite hoihtak in a, ka lem a. Number 1 a hiai koih ding, hiai hun piak tam ding, hiai hichizah, hiai hichizah chi'n. Ka dakkal 24 neih pen kha hoihtak in routine ka bawl a chi chiat uh chu. Huai chu huai in a a gen chu hun zat dik leh manpha tak a zat a hih theihna ding in a ihmut kham di chu. Kei bang chu ka fail thei mahmah, tuni tan in a ka fail a. Ihmut kha kham a kham tawm maimah ka hi dou ka chi a. I WhatsApp etna di toh, i lai simna di toh, mi toh i kiphone na di toh, maw, i office a i nasepna di toh, i sermon kisakkholhna di toh, a pa tai lai deuh gige. Hileh ka zilkhiak chu ihmut kham di ahi chih a gen, a gen mawk dan uh. Dakkal 8 bek piching hi leng leh, dakkal 6 a kipan dakkal 8 bek ihmut teitei di. Na dang teng sem dia fit a i om theihna dia, dakkal 6 a kipan dakkal 8 sung ihmut teitei di. Dakkal 8 ihmut dan in a kikoih leng 24 lak a giat i pai a leh bangzah om a leh, 16 maw. Maw leh. Maw leh. 16 om lai. Ahihleh huai college kai khat dakkal 8 a ihmut nung a dakkal 16 hon nei. Lai lohchin teitei tum in a hon sim leh dakkal 6 bang pe leng ni khat in a dakkal 10 nei maw leh. Huai dakkal 10 a nei a, a school kaina di, a college kaina di, chih hon hisap suksuk a leh, kia kidaih ahi chu. Lohchinna dia maw, kidaih thou. Kidaih veve thou. Hilou in a, i hun zat i hisap leng, zingchiang in a pan di uh. Zing na thou a kipan in a, hiai kipan hiai ka hi, zingkal thou, kihahsiangna a minute 30. Khenkhat a thadah deuhte khong bang, tutsa khong a hon nawt pawnpawn di uh maw. Dinsa leh hilou. Khenkhat bang in a sawp khiak ngeilou a, hiai mun a ngou dia dua hul ta hi zomah lai. Huchi khong a sawtpi tu maw. Chiamteh suk di in, huai kihahsiang zoh a kipan a, inn phiatna, inn hahna leh a tuamtuam an nek hun tan dak 8 leh kim. 8 leh kim a kipan hiai hisap leu chin. Phone huai na hisap ziak ua kidek deuh di na chih ua leh chu thu tuam. Phone etna in a bangtan hong bei dia chi kha maw. Nasepna huai a hun va bei bangzah. A kha leh, i an nekna hun bangzah bei. I pau maimaina, mite toh i kihou maimaina bangzah bei. I kivial lehna in a dakkal 24 lak a i kivial lehna innsung khong. Huai, i kivial lehna in a hun bangtan a bei dia maw. Huaiziak a en detdet i lohchin ut a leh chu, en detdet in routine, eimahni routine kibawl leng. Routine i chih chiang in game toh school i kai lai a di chauh a ngaihtuah kha mawk in, mi lohchingte kha hiai hun zat dan time management toh kisai expert ngen. Billionaire khovel a mi minthang hausa, thunei a mi minthang pente kha hiai time management toh kisai expert ngen ahi uh chu. Huai chiang in a, hiai mun a ka gelh khat om a. Class ahihkeileh laisim lam a a topper te leh a average a tangpite kibatlouhna kha time management, hun a bikhiah dan uah a hong kilamdang gei ding a. Hiai lai lam a ana siam a, a khatna a tungnung pen khong ana pang a, exam na khong a topper khong ahi chia, ana pang gige ten kha internet khoih lou hi tuan lou, social media en lou leh hi tuan lou, smartphone khoih lou leh hi tuan lou, video games kimawl lou leh hi tuan lou, YouTube en lou leh hi tuan lou, coaching a tel lou leh hi tuan lou, class leh la thou, khi leh leh time hoihtak a manage uh. Si leh gal thou, han tou a leh hoh thou, la pawl leh zil thou, hi leh leh amau kha hun ana bikhia uh om ahi chu. Huai hoihtak a hichi tan in zaw ka lohsam kei na di, ka zou na di chia, hoihtak a routine ana kibawl un a huchite kha, han tou a leh kuan thou, la pawl leh zil thou, hi leh leh lohching uh, a deih uh mu un semsuah thei uh. Hi leh leh khenkhat in chu, huchia hun hoihtak a, a routine, a timetable bawl lou te, sun chia class kinei, nitaklam chia coaching, huai chia kihichi, inn a laisimna di hun omlou, la pawl zil ngai, han tou ngai chia, pau lam di tampi hon nei uh maw. Khatten a neilou hi tuan lou in, hun hoihtak a sep uh, bawl uh ana hi uh ahi chu zaw. Huaiziak a la zil a kuante lohsap ngeingei di chih hi tuan lou chu. Lamdang ka sak mahmah, ka college kaina uh, college thak ahi dungzui in a, mi la kitawm mahmah, pastor pa leh hong hoh kha in a ka thei a, hong mu kha hi in a ka thei a. Huai a, John R. Warner kichi Greek professor om. Te ka tek khihkhih ta, amah chu Greek siam pen mah, NIV Bible study ah Kolosa hia amah Greek akipan amah lehkhiak ahi a, a min leh om a. Aman chu, "The world is my classroom." A langlang ahi chia Greek hilh a zin in chin. Hong hoh. Huai chia kou ana velvel ana en en hi ve maw. Innsawng tung a giak in chin. Dak 8, zingkal dak 8 leh minute 45 ahih chet chiang a, huai step a hong kum suk chet chet. Tou va kou leh kihilh. Thutak kon hilh di aw. Kin chiam nih kawm a thutak kon hilh di aw chia. Bang e. Huai va pai inla. Dak 8 leh minute 45 ahih chiang a, Professor Warner huang pai suk ding ahi. A va en pawl om, a va en lou pawl om. Dak 8 leh minute 45 chet chet a step a hong kum suk chet chet mawk te leh, tek tek ta upa. Huchia min time kha manage uh ana hi. Tuni a a gen pa kei, a ngaikhe ten nou, time hoihtak a manage ahi chia kizang i om uh hia. Piangthak ni. Kei leh, nou leh hong hi un la. Huchia time hoihtak a ana manage te kha mi lohsam omlou ahi kichi tel mawk dan ahi. I hun zat di dan i sap lou. Zingchiang i hih di bang. Chia tuah khak dandan. Va pawt lemchang din. A lawmte toh va houlim, tui kha sawtpi va houlim maw. An nek lap lou chi dan. Hisap omlou. Huchia kikhosa hi mawk ve aw. Phone khong bang leh, lai khong bang i sim ut hiam, bang hiam i hih ut, bang hiam i gelh ut, bang hiam i ngaihtuah ut chiang a chia, a notification pen kha lakkhiak mai di, khak mai di maw. Huchi lou chia, message paite puak kurkur in a screen a hong kilang duahduah in. Buai, buai, huai. Hia kigelh in. Hong puak kur. Puak kur nawn. Huaiziak a YouTube khong bang leh unsubscribe di. Manpha leh poimoh. I theihtheih kha hih lel di. Tu leh leng kidong taleng. Hun na piak tamna penpen uh bang a. Hun i piak tamna penpen chu thei leh kithei ahi chu. Mi non dot leh leh maw. Tekhe khat a papa bai na hun piak tam mahmah chu ball pek kei tai chu. Ball pek kion en khawm a huai bang e cha, huai cha. WhatsApp, internet a search zok in bang a cha huai a telsak lou cha. Aman e cha. Hon hilhchian vek e chu. Thei vek. A huai pek leh va thei. A huai pek. Ahi a bang phatuam. Bang e a manphatna. Thei chu thei, hun pe ta mai chang a. Kikupkhawmna bang mun khat a hon samkhawm uh e la hi la chu sawltak mahmah, muanhuai mahmah thou di maw. I le leu chi le la om khol lou. Tu chiang a nidang lai kha Pastor Chinkhotuan, ahihkeileh SDO Chinkhodang te lou in World Cup om di cha thu hon gelh un. A dang et di om lou maimai chiang a, huai kha kisim in amau bang ngai a kingaisang. Huai hun lai bek hi la chu hoih di a. Lai hi tuan la. Na hun piak tamna penpen nang a ding in a bang phattuamna hon tun dia maw. Na khosak hon sut changkang zaw hia. Hamphatna, ahihkeileh sum leh pai na zat tawm di, na pocket money di bek na muh loh hia. I muh loh hia maw. Na hun na piak tamna penpen. Ahi a, bang a leh ka hun piak tamna pen chih leh thei nailou hi maithei maw. Bang ahia leh, chia kikawk zot a kidot zotna dan la om kei. Nang bang a hun pe tam pen. Huai chiang in a, hichi in a routine bawl inla, laisim tu bang na hih ngeingei leh, laisim bang na hih ngeingei leh, tuni tak sim peih kei a, ka lunglel. Lou ni leh, minute 2 bek sim din va kisa uh. Minute 2 lai sim dia kisa maw. Ahihkeileh minute 1. Table tung a va tui la, minute 2 sim din va kisa inla. Huai minute 2 kisawlsak inla. Huchi leh na va tut thial a leh chu minute 2 chu va sim lou lottel ding ahi. Na laibu na lak kal a minute 1 hong bei dia, na phen kal a minute 1 hong bei dia, a hun tai chia, kik lou hial di, chi dan e chia, hiai time management expert te'n a gen dan maw. Kik lou di huaiziak a, huai a, na hun, na dak kal 2 seh, tan bek chu va tu thouthou kha thei na hi. Huaiziak na peih louh chiang na minute 2 va sim teitei in chih dan khong in a gelh ua. Huai chiang in a, ni khat a di plan, kal khat a di plan, kha khat a di plan, kum khat a di plan, plan neih ngai. Ngimna i neih kei a leh, i khakna munmun dik. Khakna munmun dik kichi kha thil kipahhuai leh hi tuan lou maw. Huai chiang in a, i paunak ka va et kha khat. A stitch in time saves nine. Ei pau a bang ahi deuh ai. A hun a phat a thil hi in, ei pau bang ahi di. I leh thou a leh hiai paunakte kha dik hetlou na in chin. Sap pau paunakte kha ei pau a leh ana om maw, a dang dai ai cha ana om. Chi chu a hun a phat a thil hi in a, huai khatvei, kuavei hih di hon sep khia chi ni. A thei lua zom giugiau di hi veu chin. A tehkhinna i chih dan in gen leng. Israel kha a hong din khiak tung a Arab a kimvel a Arab gamte'n kha pom lou ahi mawk chiang a, UK leh USA chauh in a unrecognized in. Huaite gen nam phuai a hiai Israelte state piching sovereign state ahi uh chia hon puang. Huchi leh a lou theilou a amah kaihza tamte, America leh UK te kaihza tamte'n a pompih uh ngai in hi lele. Midang tampi'n a, hi lai zang lou chin tuni tan a, a kim a kiang ua gamte'n a theihpih ut nailou uh chu. Arab gamte kha heh lou mahmah un chin dou ding, nuai chimit di, that chimit di, chi un dou dia hong kisa uh. Huai tak a America te CIA te'n a kha, huai ana thei ei chiang ua. Na kim na kiang a gamte'n a dou hon sawm uh hi. Dou a sawm tak ua amau kisa un gamdang panpihna lenna bang e thaupi a neihte uh zang a. A hon dou ma un a chin amau fighter a va leh kap pek un va kap segai un. Huai tak a, huai, amau, Arab te leh chu hon kap thou kidouna hong om hi lele. Khatte'n a va hih masa va kap zak khin ahih chiang ua, khatte puang buai un chia vualzou. Pathian hatna ziak leh chu hi maw. A hun a phat a thil hi in kha, hoihlou hong tung di tampi dal in, banah, sum leh pai tha leh zung tampi hon sepsak. Huaiziak a hiai tuailaite a dia a dik penpen hi'n a ka thei a. Tunung chia kibawl phat hi thil haksa lou mahmah hi. I tha hat lai, i mel a hoih lai, i lungsim a hat lai, i ut teng i zoh lai kha, i hun manpha ahi. Ama pastor pan tung bang a, kin a kin thil khat hong tung lele, zan dak 3 tan bang ken koikoi zou ahi chu. I leh time management a chu ki fail mahmah, i pastor pa bang leh a ut chi lai sim deuh chih khong ka ngaihtuah ken. Sawtpipi ka het ton leh nak tam e Sunday school bang. Kisa sa lunglut in dak 2 bang hong ging, dak 3 bang hong ging. Gam se sua pulpit tung a va kiding in. Deih bang tak a leh va kihih thei lou tuan khol lou maw. Chita na om in chin. Hoih tak a bikhiah den den mai gamtat di dan zik di. Tuailaite'n hiai hun i zat dik mahmah di. Tunung chia zaw i zat dik kei a leh ahi hi dan hih thoh tam maimah di maw. Ai, lunglut lua leh om lou di. Tu khong a hausa leng ki ut, car hoihtak nei leng ki ut in chin. Inn hoihtak nei leng ki ut, i ut lai hun om. I deih lai hun om. I leh tunung chia kum 70, kum 80 i chiang a car bang a hoih pen hon tuangsak leu leh, na car uh dudul ka kham lua, hiai te zaw, auto mah a nuam ka sa, auto a tuan ki ut chu. Inn hoihtak a ten sang a mei chih khut luai luai in. Cha meikuang lolo khong a, a gei a vut pak zen a va tut kitel zaw mai thei maw. Huaiziak a, tunung chia chu, ai, bangzah hiam hi thei leh leh, a hi thei nawnlou hong om di. Tu a hun ahih lai in a, kilam ding, Hun zang dik ding. Huchi tel lawmlawm a, thou hak a om. Huchi tel lawmlawm a, i smartphone hun piak lou ding. Huchi tel lawmlawm a lawmte toh veranda mong a tuchil a kihou lou ding. Hun hoihtak a fix di. Tua chu Toupa deihdan ahi. Pathian chu buaina Pathian ahi kei. A na vak Pathian ahi. Tang a tuan a kipan a, hun hoihtak a bikhiah tou, bikhiah tou, chet chet, bikhiah tou, chet chet a hisap, chet chet a pai Pathian tate, ahihkeileh huchibang Pathian bete i hi a. I manohna lamlam a, lampi a na nop a leh saupi pai kha hi mawk lou. Lampi a tou a leh a tou lua chia, suk kik suk mawk hi mawk lou ding. I maban di gel kawm a, i hun hoihtak a bikhiah dekdet a, gamtang, khosa leh hun zangte hi ding in a, tuni tak in a, i kichial a, a seminar i chi a leh la, hi hen la, seminar hilou i chi a leh la, hi kei suk hen la, awlmoh bangzah hiam i gam gen a, a khauh lua bang a om kha hiam aw chi ahi a leh leh, kingaisiam leng uthuai sa hi. Hichi zah in a ka hon zou dia, hiai pen chu phel lou in a ka tawi kik ahi mai di. Thumna i nei di. Toupa, mihingte ading in a, a kibang chiat in a, a pil pen, a siam pen, a lian pen, a hau pen te ading in a leng, a zawng pen te ading in a leng, a neilou pen, a neu pen te ading in a leng, a kibang dakkal 24, ni khat ading in a Toupa na hon pia a. Huai dakkal 24 pilvang tak leh zangsiam tak a zang ding in a Toupa na hon deih a, a zangsiamte'n Toupa, kipahna a mu un, lohchinna a mu un a gah a lou ua, a zangsiam loute'n gentheih haksatnate thuak in a, hun awl neilou a, hinapi hun awl nei ngeilou in a Toupa a om den uh ahi. Hehpihtak in a hiaite theisiam ding in tuni tak a ka thugente uh, a gentu ban ah a ngaikhetute ading in a Toupa hon vualzawlsak inla, tuailaite'n ka hunte uh zang dik a, a manpha a, a phatuam a zang thei ding in a ka gente uh hehpihtak in a hon vualzawlsak in chi'n na kiang ah hong thum in na hehpihna ka hon ngen uh ahi. Huchia Toupa nangmah ading a kizang thei na pahtak tuailaite ka hong hi ua, ka tu hun zatdan dik un a ka tunung hun ding ua, kiptak a kiphuhna, innte'n loute'n vai a khalam salam ah hitaleh a hon tut theihna ding a na vualzawlna ngen in, gen khelh hiam a kilawm lou, gen khak sak khak ka neih uleh na hehpihna ziak a na hon ngaihdamna ngen in, ka Toupa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uhi.